Джашауну айланч джоллары адамны кёп джерлеге элтеди, къыйынлыкъланы, къууанчланы да кёргюзеди. Адам адамгъа игилик излесе, кёп джаша, узакъ ёмюрлю бол, ишингден, юйдегингден, туудукъларынгдан къууан деп алай айтады. Байрамукъланы Мусаны джашы Тохтар хаджиде ол алгъышла барысы да толгъандыла. Анга февраль айда 90 джыл толгъанды. Аланы 70-ге джууугъун урунуугъа бергенди. Арымай-къаджыкъмай ишлегени, иги халиси, сабийлени бек сюйгени ючюн гюрюлдеуюк элде джашагъанладан, биргесине ишлегенледен, хоншудан, тийреден уллу ыразылыкъ да тапханды. 90 джыл толгъанына да къарамай, сюйген элини джашауна тири къошулады. Беш уахты намазын къоймай, элде межгитни ишленнгенине да кесини уллу юлюшюн къошханды. Ол хаджиликде да юч кере болгъанды. Гюрюлдеуюк элни огъурлу къарты Байрамукъланы Мусаны джашы Тохтар 1934-чю джыл февраль айда кеси къыйыны бла джашагъан юйдегиде туугъанды. Атасы Байрамукъланы Муса бла анасы Боташланы Локъманны къызы Супият алты сабийни ёсдюргендиле, беш къыз бла бир джашны. Тохтар джангызма деп къоймай, эгечлерине да дагъан болгъанлай джашагъанды. Ай медет, 8 джыл болгъан заманда миллети бла бирге кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын, азабын да сынайды. Аталары фронтда джуртун, къралын джаудан сакълагъан заманда Тохтар анасы, эгечлери бла тыш джуртлагъа келиширге кюреше, къум тюзледе джашауну башлайды. Бек эри ёсюнмедим а бюгюнча. Адам гитчелигинде кёргенин унутмайды деген сёз керти сёз, кёрейим ол. Танг джангы атхан да болмаз, биз хапарыбыз джокъ, джукълап тура эдик. Андан уятдыла бизни. Уятдыла, уянсакъ, анабыз бир уятады бизни, уятады да, сора къарасам, юч милиционер, неме, солдат. Экисини къолунда шкоклары, бирини къолунда тамада болуп, героху джанында. Андан: «Джыйыгъыз, хапчугъугъузну джыйыгъыз, юч кюннге джетер чакълы бир хапчук алыгъыз, ашарыкъ алыгъыз», — дейди да. Беш эгечим бар эди. Аланы да эки абадан эгечим ол кюн сыртда къалалла. Бригадир иймей, былайчын бошап, тамбла совсем кетербиз дейле да, дартук сындырыргъа кетип туралла, ма былай джагъына немеге. Былайда узакъ болмай. Сабахланы ма былай этип, балаган этип, аны тюбюнде тургъанла. Биз муну саулай, къыз муну саулай, тиширыу да бар муну. Аны былай дедик. Анам тёшекни тышын алады да, тышын ары къотарады да, тёшекни тышына джыяды, хапчюклерин, джоргъанын атады, къамы одеялын, тапхан одеялын, джастыкъла, ары-бери атады да, ол немени ичин толтурады, тёшек тышны. Уакъ-тюеклени кийиндиреди бизни да. Биз да кийинебиз да, бизни къолубузгъа да бирер затчыкъ тутдурады. Алайда келип, бир заманда машинала келдиле да, машиналагъа джюкледиле да, алдыла, кетдиле джёгетей аягъына. Сора бир заманда биз да миндик, бир арбагъа миндирдиле да, алып бардыла. Алып бардыла да, ашхамда ма бу заманда бир юйчюкге джыйдыла. Кече алайда къалдыкъ. Кече алайда къалдыкъ да, айтдым ла, кишини кёрмегенбиз да, не адам болгъанын алайда джашагъан. Къарангыда баргъанбыз да. Эртденбла терезеден келип биз тургъунчу къарап-къарап ызларына чабып, сабийле. Терезеден къарап ызларына къачалла. Алай эте тургъанлай, биз да турабыз да, эшикге чыгъабыз. Чыгъабыз да, сора бир-бирибизге сёлеше тебирейбиз. О, была да бизнича сёлеше, кёреме, была да адамлалла. Биз башха тюрлю келеди деп турайыкъ, дейле да. Къайдам, бир къара шай алып келтирле деп да эшитгенле, къайдам, тюрлю-тюрлю, хар ким эшитгенича. Андан алай джашай турабыз. Байрамукъ улу айтхандан, ызыбызгъа кетерикбиз, джерге джукъ салып айланмагъыз деп, инджилгенле кёп болгъандыла. Алай а не болады, не къалады деп, ала насыпха джерге мирзеу да, нартюх да салгъандыла. Кёчемен хапар чыгъып, анда да бир-бирин алдап миллет, ма тамбла кетебиз, ма бюгюн кетебиз деп, джерге урлукъ салыргъа да къоймай, адамла ийнанмай. Сора бир къазакълы бар эди къатыбызда, аскерден эки аягъы былай кетип келген. Былай хоншубуз эди бир къарт. Ол айтады: «Анда болгъан затыгъызны къоюп келгенсиз. Кетсегиз, бу огородугъуз къаллыкъ болур былайда. Салыгъыз мюрзеу да, тюк салыгъыз», — дейди да. Ач къалмазсыз. Сау къаллыкъ ол адам, кеси билген джерден бир джер да береди бизге. Аны сюребиз да, да тюк салабыз. Да тюкню да къалай салгъанын юйретеди. Мындача тюрлю себип, мында себип бара эдиле, анда былай бир тюк, бир тюк атып, уячыкълагъа. Алай эте кёрейим. Андан ханс этеди, хансны этебиз. Суу керек болады да, сууну хапарыбыз джокъ, сууну салыргъа деп. Ол суу салыргъа да юйретеди, ол адам кёргюзеди, сау къаллыкъ. Аны бла биз алайда ол джыл иги нартюх алып къалдыкъ. Аллахха шукур. Ол да болушду. Анам джарлы ол мешна бла хаман тигип, немелеге, ол къазакълагъа кёлек тигип, къоядан неме тигип, ол мешна бла уллу хайыр этгенди. Бизни, айтама да, беш къыз, мен барып баргъанча, барыбыз да Аллах эсен, сау-эсен къалгъан эк ол аман джыллада. Ну, инджилгенле да кёп болдула. Не этсинле, Аллах да мадарына кёре. Бир-бирине болушхан ол заманда, кесинг сагъыш этсенг да, тиширыула, Аллах къуру, ёлгенни басдыргъанда тиширыула, джукъгъа чабханла тиширыула, эр киши джокъ, бары сабийле, къартла. Ма алай эте турдукъ да, 53-чю джылгъа дери. Андан къазауат тохтатды дейле да, праздник болду. Сталин ёлдю дейле да, джылау болдула. Сиз да джылай эдигиз Сталин ёлгенди дегенлеринде. Бизге да, нек джыламайсыз деп, да, ишле джылай эдиле, атабыз ёлгенди деп. Биз джыламай эдик. Тохтар адамгъа окъуу-билим къачан да бек керек болгъанын ангылап, кечирек болса да, школгъа джюрюп башлайды. Джети классны Азияда тауусады. 1948-чи джылы анасы ауушады. 1953-чю джылгъа дери Пахтаралда джашап туруп, анасыз къалгъан сабийле Джамбул областха кёчедиле. Ары да кёчерге аталарыны къарнашы болушады. Атамы къарнашындан туугъан келеди да, алайдан кёчюреди да, алады да кетеди. Алайда турабыз бир джыл чакълы бир. Бир джыл да турмайбыз. Мен алайда Фрунзагъа кетип къалама, атла бла чабышдырыргъа деп. Эки эгечим алайда къалады да, ма бу бла муну уллусуну уллусу. Анабызны эгечи кеси киеую келип, хозяйкасын алып кетди бир кере. Экинчи келип, къайын къызын алып кетди. Сора бу да, биз да алайгъа джууукъгъа баргъанлыкъда, келип быланы алып кетеди да, кесине джарашдырады да, алайда колхозгъа ишге джарашдырады да къояды быланы. А мени уа хапарым джокъ. Была уа хо дейле да. Андан бир заманда къарнашым меннге письмо джазады, джюреги къыйналып. Былай-былай Салимат да, Аминат да кетгенле. Сенден хапарлары болуп кетген болурла, дейди да. Мени хапарым джокъду, бош ийгенсиз, дейме. Не, была кетип, джарашып тура эдим мен 6 айдан. 6 айдан айланып келсем, была Къыргъызстанда, Таласская область, Ленинполский район деп бир неме, Минбулак деп бир колхозда. Этерге, мен да алайда бир ай ишлейме. Андан отчёт, неме, расчётуму алама да барама былагъа. Барама да алайда МТС-ге тракторист болуп джарашама да, алайда ишлеп башлайма. Андан сора джылдан джылгъа джашаулары джараша башлайды. Эгечлери да юйдегиленедиле, ала да кёз туурасында. Тохтар да тракторист болуп ишлей тургъанлай, къарачай миллет ызына джуртуна къайтады деген къууанч хапар джайылады. Бир эгечлери юйдегиси бла анда къалады. Юч эгечи бла Тохтар джуртларына къайтадыла. Поездни башына минип, поездни башына минип, биринден бирине чынгап, поездни ючюнчю вагонуна дери барып, дагъыда бери кесибиз болгъан келейик. Асыры къууаннгандан. Энди къоркъама. Энди къоркъама. Нек поездни башына биринден бирине чынгап къалай айланнганбыз деп. Къууаннгандан. Асыры къууаннгандан, ма алай. Тохтар хаджини 90 джыллыгъы бла алгъышларгъа келгенлени арасында МВД-ны Джёгетей районда ветеранларыны советини тамадасы Орусланы Умар да бар эди. Ол да Байрамукъ улуну байрам бла алгъышлап, кёп джылы сёз да айтды, махтау къагъыт бла да саугъалады. Бу къартны ёмюрю гитчеликден таныйма, сабийликден. Къарт мени анамы къарнашы да болады. Бу къартны кёп айтхан сёзлеринден, кёп иги ишлеринден юлгю алып, ма бюгюнлюкге биз да аны чырт да бир немесин энишге тюшюрмегенлей, къууандырып, къууанып джашайбыз. Тохтар хаджини кёп иги ишлери, бир элде бир межгитге къыйыны кирмей хазна къалмагъанды. Андан сора мен кесим къызылкъалачы болуп, мени анамы атасы гюрюлдеучю болуп, буланы экисини джууукълукълары бла мен ёмюрю ата джанымдан да бу ана джаным бла хаман ана къарнаш деп, хаманда да анамы къарнашыны джокълагъанлай келгенлей, Тохтардан бир кёп, Тохтар хаджиден бир кёп иги затына юреннгенме. Мен ма бюгюнлюкде сабийлеге школда кесибизни советден барып, бу патриотизмни юсюнден хапар айтхан сагъатда, аны юсюнден Тохтар бла сравнивать этип айтып, къайдам, Тохтар хаджича кёп адамларыбызны да бир джерге салып, ала бла юретебиз. Аллах узакъ ёмюр, къууанч джашау берсин. Тохтар хаджини джашы Магомет да атасыны байрамына къууаннганын билдире, келген къонакълагъа разылыгъын билдирди. Мени атамы сыйлап, лаф сагъатына келип, мынга сый берип элеген адамгъа Аллах саулукъ берсин. Биз атабыз къалай юретген эсе, ол джашауда барып тургъанбыз. Биз юч эгеч бла юч къарнашбыз. Аллахха шукур, атабызны саулугъунда ма былай бир къатына къысылып, джашауубуз иги бла барады. Аллах саулукъ берсин атама да, анама да. Амин, Аллах. Аллах излеген мурат бла джашап барабыз. Алийланы Заур Тохтар хаджини эгечинден туугъанды. Ол анасыны къарнашы бла махтаннганын, ёхтемленнгенин билдирип сёлешди. Анга тынчлыкъ, эсенлик да теджеди. Ма бюгюннге дери таныйбыз, бир кюнню бери не хоншугъа, не тийреге бир неме сёзю джокъ, ауур сёзю джокъ. Ариу джашагъан, миллетге джолну юретип джашагъан сыйлы кишиди да, Аллаху Тагъала кёп джылланы этди, Аллах джашау берсин. Юйдегиси тюз юйдеги, ариу ёсген юйдеги, юйдегиси да ма бусагъатда аталары бардыргъан джашауну бардыралла. Хаджиликге да барып, неге да барып, барысы да къыйырдан миллетни ичинде кеслерин кирсиз кёргюзтюп, ариу кёргюзтюп джашайла. Аллах Тагъала ол джылларын кёп этсин. Эгечи Тохтаргъа аталыкъ этип, къанат тюбюнде джыйып, не къыйын заманда да биз эгечлиги джукъ керекли этмеген деп, разылыгъын билдирди, алгъышлады. Гузаба этдиле, хахай кетиу дедиле. Джыйылдыкъ, кетдик, поездгъа минип келдик. Келгенибизден сора хар кимни юйлери саулай, сау тура эди да, юйюбюзге келдик. Юйюбюзге кирдик, кесибизни юйюбюзге. Атабыз ишлеп кетген юйюбюзге. А къууанамы элле, ызыбызгъа, ата джуртубузгъа барабыз деп? Иги да, о, къууанмай а, къууандыкъ. Келген бизни юйюбюзге кире элле, юй ишлегинчи тура элле. Алай эте турдукъ. Къарнашым, мени уллум, бу да джаш адам болуп келди. Ишледи, къара къазауат этди, келин алдыкъ. Бу ана болду, ол ата болду. Буланы къолларында турдум. Тохтар хаджи 1957-чи джыл Шамалланы Локъманны къызы Паризат бла юйдеги къурайды. Тохтар да, Паризат да бир элчиле болгъандыла. Кеслерини мангылай къыйынлары бла алты сабийни ёсдюргендиле, юч къыз бла юч джашны. Барына да баш билим берип, джашауну уллу джолуна салгъандыла. Байрамукъ улу ишлеген да эте, юйдегисин да асырай, элни, джамагъатны джумушуна тири къошула, болуша джашагъанды. Тохтар хаджини юй бийчеси сорууларыбызгъа уяла, тартына, буруннгу намысын таныта, акъырын джууап берди. «Къайда тюбеген эгиз, къалай юйдегиленнген эгиз?» — деп соргъанымда, «Эсимде тюлдю», — деп башын алды. Къатында олтургъан таулу эр киши Тохтар хаджи уа: «Аллай затны адам унутмайды, айтыргъа джарамайды ансы», — деп ышарылды. Къазахстанда, Орта Азияда къалайда тургъансыз сиз? Кантда. Кант? Кантский район. Тохтар бла бир джерде болмагъансыз, э? Огъай. Анда тюбемегенсиз? Огъай. Не ишлей эдигиз сиз анда? Чюгюндюр. Ишлей эдик чюгюндюрню. Трактор сюре эдик. Биз бир кюн джерге кёчюп кете эдик. Тазалай эдик. Тазалай эдик. Тазалагъаныбызны ёзбек кишиле. Трактор, машинам бар эди. Немеге къуя эдиле да, кете эдиле, ала эдиле да. Заводха элтик деп да келе эдиле. Атып келе эди десе да билмей эдик. 8 сагъатда чыгъа эдик ишге. Андан ингир къарангыгъа дери ишлей эдик. А школгъа баргъанмысыз сиз? Бармагъанма. Нек? Огъай, баргъанма первый классха. Андан сора нек бармагъансыз? Андан сора мени окъутхан, билдирген зат адам болмагъанды. Ата джуртубузгъа къайтабыз деп, 57-чи джыл къалай дейсиз сиз аны эшитгенигизде? Бек къууанамы элле къарачайлыла? Энтда къууанады. Мен атамы къарнашларым, мен атам, анам джокъ эди. Атамы къарнашыны къолунда тура эдим. Ол залим киши эди. Болгъанны бардыргъан. Ол къагъыт алып келип къалгъан кетерге. Къалай тюбедигиз Тохтаргъа? Келдик, элибизге тюшдюк, элибизде турдукъ. Бир джылдан сора тюбешдик, болду. Алай орамда тюбешипми къалгъан эдигиз? Огъай, тоба. Алай алып келген элле. Орайда тартып. Огъай да, къалай, ким болса да барып, сёз тауусупму алдыла, кесигиз бир-биригизни таныпмы келдигиз, къалай болду? Бир-бирибизни танып, билип. Тохтар хаджини туудугъу Эркенланы Фатима къарт атасын бек сюеди. Анга келгенлей, джокълагъанлай турады. Элине, джерине джарагъан аламат адамды, дейди. Фатима, бир айт, къаллай къарт атанг бар сени? Къайдам, сау эл сыйлайды. Сен гитче заманынгдан не эсингде бар? Къаллай адам? Салам алейкум, Мадина. Къарт атамы юсюнден айтырым, бек аламат адамды. Бек, неме, джашлыгъым, сабийлигим, биз баягъы хоншулукъда турабыз да. Была да, кёбюсю былада ётгенди. Сора хаманда бизге адетни юретип тургъаны эсимде къалгъанды, бир сабий заманда той болады да арбазда. Былайда элде джыйылып той болады. Орам джыйылып. Ол тойда тепсейле сабийле, джаш къауум. И былай тапсыла этгенча болады, къарап, адет, къарап да атабыз. Сора тохтатады да тойну. Мен сизге юретейим деп, ол кюн эсимде да тойну къалай тепсерге керек болгъан, ненча кере ётерге керек болгъан, барын да кёргюзтюп бизге, орамгъа да, орамда адамла барындан да сюелип тура эдик. Ма ол затла эсимделе, хаманда юретгенлей тургъанла. Келини Айбазланы Саният Тохтар хаджини сабийликден таныйды. Ол аны атасыны тенги болгъанды. Саният айтхандан, керти деменгили, юлгюлю, керек болса, кимге да билек бере билген адамды, дейди. Аттябызча дунияны башында болмаз дерге боллукъду бизни аттябыз. Элни эм биринчиси сыйлы адамыды, огъурлу адамыды, бек сыйы болгъан адамды. Мен кесим да бу элденме. Вот, аттябызны бек эртдеден бери таныйма. Мени кесими атамы тенги болгъанды. Бизге да бек дженгил-дженгил келе эди къонакъгъа, андан таныйма мен аттябызны. Аттябыз элде сыйы болгъан адамды. Оноугъа келген, оноу соргъан аттябыздан келип сора элле. Не айтайым, ма аття кеси межгитни юсюнден хапар айтды да, межгитни 20 джыл ётгенден сора, ишленнгенден сора, межгит тозуракъ башланнганында, бизни аттябыз уже джылы да келип ол заманлада, джангыдан ремонт этген эди. Биринчи неме этип, аття кеси оноу этип, джангыдан ремонт этди ол межгитге. Вот, бюгюнлюкде джангы ремонт бла этилген межгитни аття къолуна алып кеси этген эди ол ремонтну. Аттябызгъа Аллах саулукъ берсин. 100 джыл толуп да ма алай джыйылып, сый берейик аттябызгъа. Энтда бир айтырым барды. Мени, къалай айтайым, экинчи туудугъума аттябыз, биринчиге да, экинчиге да аттябыз атагъанды. Биринчи туудукъгъа кесини атасыны атын атайды. Экинчи туудукъ тууса, звонить этелле, бизге поздравлять этелле аттябыз. Сора биз не атарыкъбыз деп тургъанлайыкъгъа, кеси айтып къойду. Биз башха ат къурарыкъ деп тургъанлайыкъгъа, ол да атасыны атасыны атыды. Аттябызгъа Аллах саулукъ берсин. Аллах юйдегисинден, туудукъларындан Аллах къууандырсын. Энтта да 100 джылны ичибизде джашаргъа Аллах буюрсун. Байрамукъ улучу адамлагъа толу юйдегили, насыплы адамла дейдиле. Аны 16 туудугъу бла 21 аладан туугъаны барды. Алагъа ол юлгюдю. Керек болса, келип, соруп, ол айтханны этедиле. Кёчгюнчюлюкден хапар сорадыла. Къарт атабыз юлгюдю, сабийликден бери миллетге джарайды. Бизни да эркелетеди кесек. Туудукълары кёп, миллетде айтылгъан адам. Сюебиз, кёп джылланы джашаса сюебиз биргебизге. Аллах Тагъала кёп саулукъ берсин. Эсимде къалгъан кесибизни ичиндеги башха адамланы къатында хыны, ол хар кимча да. Ай. Неге юрете эди? Сабийликден Къураннга юрете эди, адепге, намысха, адам ичинде, ну, керекли немеча да, кереклисича. Гюрюлдеуюк элни къартлары межгит амалтын инджилип джашагъандыла. Ол ишленнгинчи, оразаны заманда Байрамукъланы юйлерине джыйылып, анда намаз этип тургъандыла. Тохтар хаджи Гюрюлдеуюк элде межгит ишленирини къайгъысын этип, тамадалагъа сёзюн ётдюрюп, ол къалайгъа салыныргъа кереклисине да оноу этгенди. Межгит толусу бла ишленип бошагъынчы тынгы тапмагъанды. Межгит керек болады да, межгит ишлейик деп чыгъабыз. Чыгъабыз да общий немеге, саулай Джёгетей ёзеннге. Гатчиланы Хасан, Байрамукъла Назирет, мен, дагъыда Чалмандан къайсы бири бар, тёртеулен болуп, конторгъа киребиз. Джер беригиз, межгит этейик оруннга дейбиз да. Не директор, не совет, биз джер бераллыкъ тюлбюз немеге, дейди, межгитге. Сора этейик. Болмай эсе энди Энгишгеге барайыкъ дейбиз. Энгишгеге барабыз, Энгишгеден да результат тапмайбыз. Сора Хачир Ибрахим, Смаил деп Верховный Советни депутаты бар эди. Анга барайыкъ, ол бир зат этер дейбиз да, Чапа элге барабыз. Чапа элге барабыз да, аны табабыз. Табабыз да, сёлешебиз, былай-былай келгенбиз, Смаил. Болушлугъунг бар эсе, мадарынг бар эсе, бизге джер керекди, межгит оруннга, дейбиз да. О, къой сиз, джёгетейчиле, межгит эталлыкъ тюлсюз, дейди, деп накъыр да этеди бизге. Да энди къой, этербиз, не этмезбиз, сен мадарынг бар эсе, бизге болуш, дейме да. Сора андан айтады: обкомгъа барыгъыз да, анда бир кабинетде, унутханма, алай къайсы номер болгъан, ногъай джаш барды. Ол ногъай джашха тюбегиз, дейди да. Обкомгъа келебиз да, ол ногъай джашны табабыз, киребиз. Сора ол айтады: да къалай бермейди джер совет, не колхозну директору, дейди да, бермейди, джокъ, унамайла, дейди. Къагъытчыкъ джазады да береди. Былагъа айтханларын этигиз, джер беригиз, дейди да. Бермеселе, меннге билдирирсиз, дейди. Келебиз да, Шарапитдин директор эди. Ёзденлени. Шарапитдин, Шарапитдин болур эди. Ол сагъатда Ёзденни бас кирмей. Сора айтады: да мен айтханны эте эсегиз, ала Гюрюлдеуюкге чыгъа барып, къабырларыны тюбюнде, сол джанында, къабырларыны тюбюнде, сол джанында неме бар эди, памятник. Ма алайда 2 гектар джер берейим, суу барды алайда, газ да келликди. Газ келсе, газ да иерме, дейди да. А биз да къууанабыз, гюрюлдеуюкчюле, а къызылкъалачыла, эски элчиле, джангы джёгетейчиле, огъай, боллукъ тюлдю анда. Мында тюбюнде, эки кёпюрню ортасында болсун, дейди. Ёзденлени Шарапитдин айтады: къарагъыз да, джер тапсагъыз, ма былайын тапдыкъ дерсиз да, келирсиз да айтырсыз, мен алайын берирме, дейди. Биз да аладанмы, неме, джарлыбыз, хёмюкбюз. Кесибизни элде бир джюк этейик дейбиз да. Келебиз да, келебиз да, былайда Къобанланы Ахыяны юйю бош тура эди. Эски юй, джангы юй ишлеп, анга кирип тура эдиле. Ахияны юйюне бир къарайыкъ дейбиз да, Ахияны юйюне къарайбыз да, Ахияны юйю временный. Келише. Мындан уллу зал, ма былай залы болад бизге. Былайгъа къонайыкъ да энди былайда. Сора жер излейбиз, элде дейбиз да. Аны бла элде жер излей келебиз да, былайда Борхоз Мухаммат деп барды. Кёпюрден ары ётгенлейинге. Сол жанында къарт киши. Аны ол кёпюрден ётгенлей юй бар, тюкен, эски юй. Ол тюкенни ары жанында жер алыныкъ эди. Мухаммат, бу жеринги бизге бер дейбиз да. Ой, бу жеринги бермейме. Сол жанында, муну башында огороду бар, жери бар. Аны берейим дейди. Алай уа, былай къаплыкъ. Алай боллукъ тюлдю дейбиз да. Сора алай эте келебиз да, Ибрахим, ма бусагъатда этилип тургъан межгит эски межгитни орнуду. Буруннгу межгитни орну. Аны Ёзденлени Ахия деп, ол кеси огород этип тура эди алайын. Ахиягъа киреди да айтады, къарнашы, двоюродный къарнашы. Былай-былай дейди. Аллах, Аллах. Алыгъыз кереклигизни дейди да. Сау къалды. Сыйлы адамыбыз Байрамукъланы Муссаны жашы Тохтар хаджини 90 жыллыгъына атап Гюрюлдеуюк элни школунда да къууанч жыйылыу болду. Байрамы бла алгъышларгъа район башчыла, жамагъат-политика къуллукъчула, устазла, элчиле, жууукъ-тенги келген эди. Кёп адам сахнагъа чыгъып, юбиляргъа жылы сёз айтып, саугъала, махтау къагъытла бердиле. Тохтар хаджи элини патриотуду. Кесини родинасыны патриотуду. Мен былай бир къысха хапарчыкъ айтайым. Кеси ма былайда турады. Администрациягъа келеди да Тохтар хаджи. Сора меннге, межгит ол сагъатда уже полностью ишлеп тура эди. Межгитни баш жанында бери бачха бар эди, гюрюлдеуюкчюле барыгъыз билесиз. Алайын тюзелтип, машинала тохтарча стоянка этерге керекди. Тохтар хаджи, эсигизде болур. Ма аны кесип, кеси да ма былайгъа къотарлыкъсыз грунтун да деп, къулакъчыкъны да кёргюзтюп, ма аны кесип, бюгюн кюнде освещениясы да бар, асфальт да салыннган. Ма ол жумушну Тохтар хаджи аллына сюрюп, меннге лично алай этдирген эди. Сау болугъуз. Юйдегигизден, туудукъларыгъыздан къууанып, кёп жылланы жашагъыз энтда. Миллетигизни, элигизни къууандырып. Бек къууанып келгенме эгечден туугъанны къууанч кюнюне, 90 жыл болгъанына. Аллаху Таала аны да ёмюрюн узакъ этсин. Амин. Ма былайда эгечибиз чыгъып, аны туугъан кюнюнден башлап, бюгюн кюнюне дери хапарын айтды. Барыбызны да былай эсибизге тюшюп, ол миллетибиз кёрген къыйынлыкъланы эсибизге салып, бир кесек жюрегибизге да ауур тийди. Былай болса да, къарнашым Тохтар хаджи ол къыйынлыкъланы кеси сынап, кесини юсюнден ётген затла бла айтмай да мадар жокъ. Аллаху Таала миллетибизни ол къыйынлыкъладан сакъласын. Байрамукъланы Тохтар хаджини элчилени арасында уллу сыйы барды. Ол сыйны адамлыгъы, жарашыулугъу, онгсузну жакълагъаны бла тапханды. Гюрюлдеуюк элни башчысы Байрамукъланы Мурат бла аны заместители Гербекланы Мариям айтхан затла да ол затха шагъатлыкъ этедиле. Тохтаргъа Гюрюлдеуюк элни махтаулу адамы деген сыйлы атны берип, кёкюрегине аны белгисин да такъдыла. Бизни элибизге бюгюннгю кюннге дери юлгю болуп тургъан тамада къарнашыбызны 90 жылына жыйылып, къууанчына келип турабыз да, Аллаху Тагъала ма бюгюннге болгъан къууанч мындан ары да ёмюрледе элибизден кетмезча бир насып Аллаху Тагъала кеси буюрсун. Уллу къарнашыбызгъа, Муссаны жашына, Тохтар хаджиге 90 жылы бла таза жюрекден алгъышлайбыз. Аллахдан тилегибиз, мындан ары кесибизден тилерибиз Аллаху Тагъаладан. Тохтар хаджи, Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Юйдегигизден Аллаху Тагъала къууандырсын, кесигиз сюйгенча, кесигиз жаратханча, туугъаныгъыздан, туудугъугъуздан да къууанып, ёмюрюгюзню ётдюрюп баргъан сагъатыгъызда хар кюнюгюз къууанч бла барырча насып Аллах буюрсун. Жёгетей районну раис имамы Къушетерланы Азамат Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджини атындан саугъа да, махтау къагъыт да берди, кёп жылы сёз да айтды. Кесим кёрген зат, Тохтар хаджини юсюнде 1995 джыл бир Сириядан келиб, Сириядан бир араблыла мында ауаз бере эдиле. Сора келебиз да бу элге кириб, мында бир-эки кюн тургъан эдик биз. Мында сора ол заманда арабча билген кёб адам джокъ. Мында ишлерден тилмач болуб, ол арабла бла мында бир даъват этейик. То есть ислам динге чакъырайыкъ халкъны, джамагъатны. Сора кириб, кирдик межгитге, ол кюн Тохтар хаджи энг биринчи адам болуб, ол кюн бизге, бу кюн, ол кюн бу адам келген бизге шугъур алыб келиб, къонакъбайлыкъ этиб, алай бизге хаман межгитде шугъур алыб келиб, ала бизге алай бир этген башхалыкъ, игилик, ма Тохтар хаджи. Экинчи игилигин кёргеним, Тохтар хаджи бизни, 2204 джыл хаджиликге мен биринчи кере баргъанымда, бирге бизге Тохтар хаджи да, юй бийчеси да бирге баргъан эдик, автобус бла. Биринчи былайдан барыб, Дагестаннга, ызы бла Азербайджаннга, Бакугъа, ызы бла Ираннга кириб, алай ётген эдик ары Кябагъа. Автобусда сыныб, инджилиб алай баргъан эдик. Энди къартланы ичинде джолоучулукъда 5000 километр ары барсанг, автобус бла тёгерегине барсанг. Сора энди къартланы къауумлары гырышу этелле, алай болду, былай болду деб, алай а Тохтар хаджини, не юй бийчесини алай бир гырышу сёзюн эшитмегенме мен. Эшитмегенме. Керти намыслы, адепли адам болуб, ма алай барыб къайтхан эдик, уаллахи, Тохтар хаджи бла бирге. Аллах кеси ёмюрюн узакъ этсин, Тохтар хаджи ёмюрюн Аллах кеси узакъ этсин. Гюрюлдеуюк элни имамы Махаметланы Абубекир хаджи байрамлыкъ уллу элге межгитни ишлениуюне къаллай уллу юлюш къошханын айтды. Ансыз бюгюн да мекям ишленмей турлукъ эди деб, кесини разылыгъын билдирди, саугъагъа Къуран китаб бла 50 000 сом берди. Аллах саулукъ берсин, мындан ары да бюгюн 90 джылына джыйылгъан эсек, энди 100 джылында да джыйылыб, былай неме этерге Аллах кеси насыб этсин. Кесине да Аллах саулукъ берсин, кюч-къарыу берсин. Элни аллында бу джумушланы этиб айланнган Аллахдан табсын сууаблыгъын. Не этсе да, аны ахырына джетдирмей къоймайды. Къолгъа алгъан ишин деменгили баджаргъан онглу адамды Тохтар хаджи. Гюрюлдеуюк элни орта школну директору Борлакъланы Азрет да ол шартларын чертде, школгъа къачан да болушханлай турады, деди. Джыйылыуда ол да байрамлыкъ уллугъа школну атындан махтау къагъыт бла саугъала берди. Ол адамны уллу къыйыны киргенди элге. Хар заманда элни джарлыгъына, элни джумушуна джюрюген къыйыны уллуду. Аны барын да чертиб, билиб, былайда бизни эл башчыбызны, къалгъан депутатларыбызны оноулары бла анга Гюрюлдеуюк элни сыйлы джолдашымы дерикме, джердеши дерикме айтыргъанлыкъды. Аллай атны атагъанбыз. Быллай ат кёбден бери, мен билиб, былайда кишиге да аталмагъанды. Ол себебден биринчи мынга разы болуб, депутатларыбыз да, эл башчыбыз да ол сыйлы атны атагъанбыз бизни Тохтар хаджиге. Байрамукъланы Тохтар хаджи андан болушлукъ излей келгеннге да къолундан келгенича джарагъанлай тургъанды. Анда уллу кёллюлюк ёмюрде да болмагъанды. Джашауну заугъун, къыйынын да чекген таулу кишини джолу ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Экономика илмуланы доктору, профессор Байрамукъланы Салис да ол затланы черте кёб ариу сёз айтды. Былайда кёб ариу сёз айтылды, кёб иги сёз айтылды, бары да тюз айтылгъанла да этген затын. Тохтар хаджини барыбыз да билебиз, ёзенде дин джаны бла да, адамлыкъ джаны бла да, джашау джаны бла да хар кимге болушханлайына, къуру бу элни сыйлы адамы болмайын, ёзенни сыйлы адамы. Ол себебден республиканы сыйлы адамы. Кёб затны этгенди, къайда тюбесенг да, къайда кёрсенг да, не къатына барсанг да, кёб акъыл сёзню айтыб, сени джашауунгда да использовать этерча ол затлагъа да иги къарайды. Ол себебден мен ма къарнашыбызгъа, Тохтар хаджиге, Аллахны, сыйлы Аллахны сюйген сыйлы адамы болуб, энтда кёб джылланы джашаб, барыбызгъа да энтда оноу этиб, акъыл сёзле да айтыб, барыбызны да юретиб джашаргъа Аллах ол игиликни берсин. Байрамукълар уллу, сыйлы, Къарачайгъа кёб онглу адам берген тукъумду. Тохтар хаджи да аланы бириди. Бюгюнлюкде тукъумгъа Хасанны джашы Кямал башчылыкъ этеди. Ол да Тохтар хаджи бла ёхтемленнгенин, аллай адамла кёб болсала, миллетибиз андан да кючлю, иги да боллукъ эди деген оюмун айтды. Тукъумну атындан саугъасын да берди. Аллах, Мухаммад пайгъамбар Аллахдан не игилик тилеген эсе, ол тилеклени барысын Аллах кесинге да, юйдегинге да, сауларынга да, ёлгенлеринге да Аллах къабыл этсин. Сыйлы болугъуз, джамагъат, элчиле. Бек кёб сый бердигиз. Сау болугъуз. Кёзюу бла Тохтар хаджини джашы Магомет атасыны сыйына атаб бу байрамны къурагъан эмда бардыргъан адамлагъа разылыгъын билдирди. Атасыны атындан школгъа 200 000 сомгъа сертификатны саугъа этди. Сау болугъуз, кёп жашагъыз. Бу да бизни ыразылыгъыбыз. Мындан алгъа да школда «Сабий тепсеу» ансамбльге миллет чепкенлени Тохтар хаджини кючю бла тикдирген эдиле. Бюгюн берген ачхасына да жангы чепкенле тикдирирге излегенлерини юсюнден билдирдиле былайда ишлегенле. Бюгюнлюкде уа Тохтар хаджи насыплы баш ие, насыплы ата, берекетли акка болуп, юй бийчеси Паризат бла бирге туугъанларыны, туудукъларыны ортасында къууанч эте жашайды. Огъурлу акка туудукъларындан туугъанлагъа къарт аталарыгъызча иги адамла болугъуз дей, аланы атларын атайды. Аллахха шукурла болсун, бюгюнлюкде да Тохтар хаджи толу акъылы бла, къаты имамы бла бир Аллахха къуллукъ эте, намазын, оразасын тута, къууанч бла жашайды. Байрамукъланы Муссаны жашы Тохтар хаджича адамлыкъ танытханланы кючлери бла алгъа барады жашау. Ёседиле элле, шахарла, эсленедиле ашхы тюрлениуле. Биз да анга сабийлерингден, туудукъларынгдан, аладан туугъанладан къууана, ёмюрюнг узакъ, насыбынг да кёп болсун дейбиз.